Hallo, Rian seo ag léomh na nóíocht don dó lá fichiúd ní bhealtainne gá bhíle san díag chéadainn néidir an aíonn sibh mo rinne sin. Sin é Juan Guaidó, ceannaire an reasúra sa Venezuela. Tá sé ag faoimhe anois do chainteán í teoranta san iiriúa. Rud a thugann le bis le géile beidir go ceart mar rá. Tá me iscríomh faoimh agus géil sí san seo. Tá is cínte go bhfuil an fileasúra sa Venezuela tríis an momentum agus an funne a chailúint. Chuid bha des na daoine a heas tríomh le Juan Guaidó riint 16 hin agus garam ceannairisce tá siad sa phríosún inis. Ba filmtar misniú dásachtach cróga é an gníomhar se ach ní raibh sé cliste. Bu cínte go raibh Mericeá tíomhthír den éirí amach seo agus íocfras se go fóil. Is léir go bhfuil an rúis a tuairt go leor cúnamh do rialtas Venezuela. Sé a fearr ar géar go bhfuil Mericeá ag chur ládar isteach sa scéal sa Venezuela go fóil. Laidú, is laidú na fuinneoige seo. John Walker Lind is a réigean gur chuimhneam an tainnim ach thuaim is 8 milliúna diago hin rugwair I brísún san Afghanistan. Fór gáhíle sa híana bhí an gus tugadh le fios nó tugadh an solas go raibh sé tríd don Taliban agus dá réir sin caitheadh brísún é mar feltar, mar sréas. Chuireann sé thuúfas orm an pinós a chur Mericeá go háirithe an chuí in ár dheagháil siad leis agus é brísún. Rud a chuir na gaibhneáin nach bhfuil cóir le fáil Mericeá ní le fáil ach cad é an term atá bhaim. Caitheadh mé a lorg. Na fáhannig an dionann seo ná focail seo ba cheart a bheith Warma hanga a harins go Warma hang. Skáis díaltas go sára díis. Ok. Tá an teach na neonadaithe ag íorí a bheith níos déine
leis nuachtarán Trump. Agus dá réir sin tá siad ag beartú bheartaíochta nua ina híomh. Tá ar i gluach ar a tháinsibh go fóil. Tá an túchtar rán é féin ag luceag agus ag muine dóireacht. An taonrad a thuispeann seo, an taonrad a abhsíonn se, a habhsíonn se, ná choscailtí is atá an Pártaí Déanamach. Tá ceann chomhairle teach na nionadaithe Nancy Pelosi ag molú bheith cuairmach rianúil. Ach, tá na daoine eile na ceannarcaí sa Pháirtí i géirí trína iomlán an dlí a chur air. Tá na stáitiantaithe ag dinamachnamh ar heicneolaíocht fearachais cheoranú, a sríanú, agus iad ag daileáil le cólacht mór sínach, Hick Vision. Feictar ar an gníomh seo mar achasán agus mar chlitic ar uaillmhíon na Síne. Go háirithe, just cosúil ar an lámh láidir atá siad ag immert ar mionlaí sa tín mar na Uyghurs san iarthar. Deacrochtaí dlí le tuismitheoirí cóghníos. Tá scílín seo faoi bheirt Americánach a dochtaí cailín ón íosacht ag úsáid uimhe deontóra agus síol a háthar ach dréir dlí ní bhreanaí tar éise mar Americánach agus dúiltaíú dá Saoránacht an bhí seo caite. Scéal simúlach, níl is agam an féidir líon rá bhfuil leithheall á himirt. Seo tarsúlam seo ná deacrochtaí dlí agus ionamas. Ne, tá feachtas Donald Trump ag díonna bleist fógraíochta ar Facebook. Dá leo, dá leis hana, agus dá leo leis rís. Gach séans go bhhacar se van rubble. Sné nó sní an madra tá gairí dúdóiti den chaint seo agus tá gíre dul machar siú. Ball, béitis. Mistéir as ní diagnóchar sé. Tí go an leanamh nua bheirthe seo, bhuirgnamh árasán i Brooklyn, furas amach gúsáid JDN, níos tíreach nach raibh is go háthar gur bhainte riamh trúbheach. Tá ag lé
droch half agus droch isce sa California fi láir I California. Well, tá talamh né níl an tuisce. Go ddíobhín tá sé trúilithe níos mó ná leachhaidte na cóir siisce in Glean San Joaquin. Tá airm na Colóime ag dul siar an Gealtain as a thug siad le déanaí go méadóch siad faoi ró na mílistí warai a ró siad nó chuir siad íochail ar an géile. So sé, go siar sa chlóin. Céir le Wanda Sykes, tar si fud na hidirlíne agus na telefíse faoi láthir. Wan si molla agus tréslú amach dá rólannaí in drámaí Green Sieve ach tá gaire go mailéiche faoi láthir mar fuirseoir stáitse. Fuirseoir stáitse. Mar sásta lei sin. Well, an mailead fuisce tá pléin seo faoi lucht leanúna bourbon. Is cosúil go bhfuil le héadán agus bourbon dó. Ní rás agam. Agus táthar curchan cín éagsúlacht agus ilcheneálacht na bourbons. Ceap go leor. Well, sin an nóíocht. Bé nach chun deas agam. Dearfa nó nach bhfuil sé cínte. Forlovas. Mar dhéanann an rúis in Erthar na Ucraine. Éalann, éasc, lúbar lár. Túslaigh, nuair a chuireann tú púdar isteach an uisce agus nuair bheascan an púdar agus an tuisce. Mas duine cása chu is duine orma chu. Agus sinna méid, fágcéimeid gílíonn sin agus múchaime. Tásúla gom go bhfuil si bhúsáid, nó tainmh, rud éigean as a tafad, agus go mbeidh a cainte arís ar a bhfuil. Slán, támaid.